Hey, shonan tur kon ta? Kwa bai? Felis djadumingu bosnan. Felis djadumingu pa un i tur aya na Kòrsou. Pero tambe bosnan aki na Hulanda. Bon tardi aki na Hulanda i un felis mainta bosnan aya na Kòrsou ainda. Shonan, nos ta live un bes mas, manera bo a kustumbrá kuné riba plataforma Entrevista ku Awe ta djadumingu, djadumingu semper bai nos ta kuminsá ku nos amigu Edsard Ravelli, ya di kas. Djadumingu nos ta kombersá riba diferente punto ku tin ta ber ku entre otro Covid, hopi kosnan interesante. Anto bo sa ultimo dianan mi ta wak Edsard riba Facebook hopi aktivo, mi a kuminsá pensa ku nos tin ku ban papia ku Edsard dje dianan riba riba siensia di politika tambe, bo sa mi ke sa mi ta mira poko komentario di djei. E ta buska e diepgang enormemente den e parti di politica tambe. Nos tin wak e cabayero ki bon cu por ta den futuro nos por tin un politico sinta hunto cu nos den programa. Laga mi salud'é. Edzard, con ta cu bo? Welkom. Feliz djadomingo. Un feliz djadomingo na abo tambe, Grafias. Feliz djadomingo na tur nos siguidornan na Kòrsou. Un feliz mainta, un feliz atardi pa nos antianonan den Hulanda. Si, manera mi ta bisa no, mas di pará bo hopi aktivo den den e postnan di politica. Sa, mas mi ta den por ehempel den post di Lio, kon bo a yuda wak aki wak aya, por ta kon bo forma un koalishon ei? Bon, wak, mi tin 20 aña ta hasi análisis di data. Toevallig awor ki hende konosé mi pasobra mi ta mi ta analisá tur e temanan di covid ku tur eseinan, pero ya mi gusta sifras. Dus ora mi wak un hende ku sifras sali mesora mi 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 mente ta bula riba e ko. Dus anto mi ta haña un tema interesante pasobra wak Gravier ta nos hendenan na Kòrsou ta nos tur nos futuro dus ta un kos ku ta interesá mi masha hopi tambe. Si esei ta sigur. Anto mi ta mi ta apresiá kon bo ta siera no semper bai bo ta mantené bo ta mi bisa bo ta purba na dag uit pa e hende bin ku e kos konkreto bin splika kon e por proba loke ke ta skibi. Mi ta mira den komentarionan bo ta pidi hende ok splika mi kon bo a yega na e pensamentu ei, splika mi kon bo a yega na e e sifras ei ke mende e koi ta e ta sia interesante anto mi ta spera di kurason ku tur hende ku ta vòlg bo nan sigui vòlg bo tambe riba e topiko aki di politika paso manera bo a bisa no wak kon bo a bini nos tur ta yu Kòrsou. Anto nos tur stima nos pais ke mendi nos tin ku hasiele pa nos keda, mi bisa bo nos tin ku keda no tik op de vinger pero nos tin ku keda skerpi riba nos hendenan ku ta ku ta Korekto, esei ta, anto ta p'esei mi ta asina kontento ku bo plataforma pasobra mi ta kere ku bo a komprobá kaba abo ku Netty ku Bert ku tur eseinan tur hende a a wak kaba ku bosnan ta stret Crítico, pero crítico a base di análisis, anto no a base di ideologia. Ta p'esei mi ta mi ta ta p'esei semper mi ta duna hende compliment over di bo, pasobra mi ta bisa bo sa no, e ta duna tur hende un plataforma pa bin papia, pero nan splica nan cosnan. Ta p'esei, gewoon como un ehempel, anto mi no sa si esei bo tabata papiando riba dje, pero M'a wak den korant un idea di señora Els Rozendal ku a bin di Partido Demokrat ku a bin di un idea pa kambia e e basikamente manera ami a komprondé e idea tabata pa baha gastu pa baha e asientonan pa 21 pa 15 anto tin bia mi ta bisa ku mi mes bo sa tin bia un hende ta bin ku un idea feidu nan bon kurason pero sin nan a pensa hopi bon riba e tema, anto ta p'esei m'a bin ku un punto mi di sí, pero bosnan ta realisá por ehèmpel ku esei ke men ku e kiesdeler ta bai ariba, dus e tipo di kona ei mi gusta, anto ya, komo un hende ku ta ku ta pensa base di data, ya mi ta tin bia mi ta tira un koa aden pa puta nan pensa wak kon nan ta reageer riba e kos ei no. Bo ta di mute. Di por sierto e idea ei ta un di nan ku a wòrdu lansá na 2016 dor di eks primer minister Ivar Asjes ora lanta su mes partido. El a bai elekshon pero e no a e no a saka asiento pero tabata un di su su pilarnan di kampaña pa el a mustra ku eigenlijk mas bien segun mi riba e Echo ku unu pa baha gastu, pero tambe ku parlamento no ta hasi su trabou manera ku ta spera di hasié. Dus p'esei e ta bisa ku ya por ta ménos parlamentario lo ta mihó pa e pais. Pero etsa laga nos laga polítika awor aki, pasobra nos ta bai dje anto awor aki mi ke start up e dia sin polítika. Ey, ban papia un tiki di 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 covid i tur kos rondó di dje. Aba tuma nota mas klaru di e kaso den korte ku tabata tin siman pasá i ku lo bai tin un sentensia e siman aki. Kon bo a mira henter e desaroyo aki? Bon, e ta un kaso hopi interesante. Mi ta kere promé lo ta bon pa hende komprondé, pasobra por ta no tur hende a tuma nota di esei. Dus tin un grupo yamá Viruswaarheid ku a kuminsá un loke nan ta yama un kort geding, dus un kaso hopi lié den kua nan ta pidi pa e toke de toke de keda ku tin den Hulanda ku ta na vigor den Hulanda awor aki pa nan kite. Loke a pasa dus siman pasá nan a nan a bai korte anto un par di dia pasá e voorzieningsrechter a duna nan rason anto e voorzieningsrechter basikamente a bisa ku e toke de keda no tabata basá riba un, bon, e tabata basá riba un lei, pero nan a malusa e lei Malusa pa e un lei, sí. kos ku eigenlijk e no tabata supposed di ta p'e. Dus e e hues basikamente duna nan rason, anto esei ke men ku laga mi wak, djaluna, djamars, djarason, sí, djarason e hues a saka e e sen e veredikto, anto esei tabata ke men ku fei mitar di djesun di mainta e toke de keda no tabata eksistí mas, e tabata Sí, sí. ilegal. Sí. Anto, naturalmente bo ta wak ku esei tabata un kos, bo ta wak ku e grupo aki tabata masha kontentu kuné, pero esei ta mustra ku nos ta biba den un situashon masha straño, Gavier, paso einan e me un par di ora despues e gobièrnu di Hulanda a bai korte den loke nan ta Era un yama grupo, un sí. un no pero un no pero tende kon no e tabata un turbo spoed appel. Wak, normalmente Gravier ora bo bai korte anto bo sa korte ta duna sentensia bo por bai hoger beroep pero mi Sí. ta duna bo ehèmpel den desèmber e mesun grupo aki anto ta p'esei mi ta komprondé ku nan ta no ma no nan ta kontentu laga nos bis'é asina ei nan tambe a a nan a bai korte den desèmber over di e PCR test, nan Sí. a perde e caso, nan a pidi un spoed, un appel tambe, anto corte a bin bek bisa, bisa nan, ok, mitar di april nos ta bai laga e hoger beroep pasa, dus corda bo que esei ta januari, februari, maart, tres luna y mei. Dus e bia aki, e, e grupo aki ta gana, anto den e caso ei mes un dia na gobierno a por a bai corte, dus ya e grupo aki ta bisa, ey warda, pero e cosa aki no ta klop, pasobra ora nos perde un cosa, nos mester warda tres luna y mei, awor ki bos nan perde mes un dia, Mes dus un dia, esey sí. ta, sí, dus esey ta loke nan ta yama un turbo spoedapel, anto loke nan a pidi, gobierno a pidi corte, pasobra nan a pidi hoger beroep, Kor bon ta djaluna djamars djarason anto e hoger beroep en bes di laga nos bisa den mei e hoger beroep a pasa e djabièrnè aki dos dia despues anto gobierno a pidi ey mientras tanto ku nos ta warda e hoger beroep por fabor schors e veredicto ke men ku e no ta apliká dus ke men bon no ami no ta den niun Nan a banda. kita e e Nan ki de schorsing dje toke de keda. Mitar di nuebe di anochi. Ke men e bo por bisa ku e tabata ilegal di mitar di djesun di meinta te mitar di nuebe di anochi. Anto einan e ku a bira legal atrobe. Dus e djobièrnu ku a pasa aki e hoger beroep a wòrdu tratá. Hopi emocion di tur banda, hopi sorpresa cu a sali cu niun, dus tin hopi cos cu gewoon mi ta comprende cu tin hopi hende ta pensa cu un par di cos no ta cuadra. Si, e ta, e tin hopi, e tin hopi incertidumbre rondó di dje, hopi hende ta busca, busca, busca pa wak kico ta pasando. Awor, entre otro, Ora a a a wak e e wes, bo ta mira ku te hasta den e proseso ei mas sinti manera kos òf por ta ta mi pensamentu esaki ta ku tabata manera purba pa konvensé e partido pa no no tin mester mi ta oke ta kon un foucho mas den palabra virus waanzin en pas en plas di virus virus waarheid ke ben di ta was maar un foutje. Anto bo sa pa bo tin di konvensé ku ya anti mester bai dje leu ei pasobra pa bo bai rak un un wes bo tin ku bai kane den un proseso pa yama un otro un otro un grupo di wes pa bin wak si esaki ta ta kuadra si òf no anto despues no me kaso a logra kontinuá no. Wak, lo mi bisa gewoon un kos pa pa hende komprondé un par di kos. Ma wak, te mi ten, nos no tabata tin TDS, oké? Ami, m'a krese na Kòrsou, mi tabata tin Kanal ocho. Canal 10, Venevisión, ku Canal 12, Radio Caracas. Ok? M'a siña papia spañó dor di wak novela. Ok? Den serio, mi tabata tin un novela den años ochenta tabata yama Abigail. Awel, asina m'a siña pa mi papia spañó. Pakiko mi ta bisa bo? Sí, mi ata mi ta bisa bo, serio. Pero bo sa pakiko mi ta bisa bo esaki? Pasobra si bo wak e kaso djarason, e e kos tabata un novela latino no, inkreiblemente. Paso, wak, e veredikto ta sali den mainta, den atardi, kuater or, ya kaba tin un, nan mester bin korte, dus ya kaba e abogadonan ta drenta bisa, ey, pero warda, kon e kos aki? Nos no a haña chèns pa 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 bereid nos voor. Kòrda bon, ta ta un par di ora despues, ya, e gainan ke ta fiesta nan ta fiesta, den un par di ora nan mester bisa no no, bos nan mester bin bèk. Dus einan ya kaba un kos a pasa, esei ta un parti di novela. E parti di dos, anto einan kos a kuminsá, e Jeroen Pols, ku ta un hurista, e ker a papia, anto e hues a bis'é, no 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 no, abo no tin mag di papia, Ya, bo, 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 so, bo no ta un abogado, bo abogado Mister Van de Korput, esei ta pa. Dus ya kaba bo mester komprondé, e Jeroen aki no, e tin hopi emocion, ya kaba e gai ta bidem, anto einan e, e hues ta bis'é masha duro mes, no, abo no, bo no tin mag di papia. Dus einan e gai aki, te hasta e hues a bis'é si e no keda ketu, e ta bai sak'é fei sala di korte, einan e gai aki di anse, Ma wrak bo! Increíble, homber, increíble. Het echt, nunca den mi bida mi no a wak un cos asina. Mi ta, bo ta di mute atrobe, Gravier. Sí, ma ma ja. Kitel aki. A bo ta haña ku nan a bai diep sufisiente den durante tratamentu di e kaso aki? Bo ta haña ku korte a tuma su tempu trata e kaso awor aki? Paso un apel dje lié ei ku manera bo ta bisa ku un spoed ka wòrdu tratá, anto segun mi tambe e kaso ta hopi kòrtiku e ora ei. Sí, dus tin un par di tin un par di kos ku ta bon pa hende komprondé. Dus djarason den minta nan gana. E e e zitting tabata un schorsingszitting. Anto den un schorsingszitting den atardi bo no ta bai trata e kaso mes riba su meritesnan, pasobra esei ta djabièrnè. Dus ya kaba un kos straño a pasa tambe, ta op een gegeven moment professor dòkter Jaap van Dissel, ku ta shèf di e parti di RIVM, Opeens, ta p'esei mi ta bisa novela, e opeens e tambe ta sali den e korte, ya kaba einan un otro kos a pasa, paso normalmente bo no ta trata e kaso inhoudelijk, dus einan un kos straño a pasa, pero ya gobièrnu ta bin ku un inhoudelijk verweer ku e korte a laga pasa, einan ya kaba bo por bisa, ey warda, e kos aki no ta kuadra, dus esei ta por lo menos ku loke viruswaarheid ta bisa. Pero hende mester komprondé ku e schorsing a tuma lugá. E e hues a bisa ku básikamente e rason ku e ta schors e, el a bisa ta pa evitá e yo-yo effect. Anto, laga mi splika ki e yo-yo effect ke men. Básikamente korte ta bisa, wak, si nos no schors e, bo ta bai haña dos dia, woensdag ku donderdag ku no tin un tote de, toke de keda, anto djabièrnè e toke de keda por bin na vigor atrobe ora por ti, por ta mi ta disidí ku e, e nan mester kita e, e, e sentensia di e voorzieningsrechter. Dus djarason tabata eigenlijk masha straño ku nan a papia hopi, hopi inhoudelijk. Mientrastanto eigenlijk e no tabata supposed di ta over inhoudelijk. Anto, pero esei ke ta mi lógika, laga mi bisa asina. Mi no ta, by the way, no ta ami ta, ta bisa ku mi ta di akuerdo ku esei, pero mi ta komprondé ku básikamente, wak, korte tabata sa kaba ku Gobierno a hasi dos kos. Nan a pèrdè, nan no tabata tin plan pa pèrdè, pero mesora gobierno a bai hasi un lei nobo. Anto esei ta básikamente, laga nos bisa, manera e lei di estado di emergensia na Kòrsou den desèmber, básikamente gobierno a krea un lei nobo ke men ku gobierno tabata sa kaba kiko pasa e toke de keda lo keda. Pasobra si djabièrnè korte ta duna rason na gobièrnu, einan e toke de keda. ta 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 wòrdu butá na vigor atrobe. Si nan pèrdè, nan tin un lei nobo kla kaba ku Parlamento di Hulanda ya kaba aprobá. Dus básikamente gobièrnu no por a pèrdè. Mi no ta bisa ku mi ta di akuerdo di esei, pero esei ta téknikamente e konsekuensha. E toke de keda lo keda na vigor ni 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 maske kiko pasa. Abo ta haña ku den e kaso aki hendenan di RIVM tabata komo testigo entonces ta idenan tabata tabatin espasio pa kontestá manera ku mester ta bo bo òf bo ta sinti ku tòg pasobra segun ami e banda ku bisa di di Viruswaarheid no por a yega asina sufisiente seka pa por hasi pregunta i i haña kontestanan inhoudelijk di parti di e profeshonalnan aki. Korekto. Nan tabata básikamente nan tabata tin un par par di kos, mi no ta bisa ku tabata un plan, pero gewoon a base di loke bo ta wak, bo por wak ku nan tabata tin tres kos kontri nan kaba. Na promé lugá, bo no ta suppose di papia inhoudelijk over di e kaso, Anto e nan kaba, e ko a kuminsá inhoudelijk, anto anto e hopi inhoudelijk, pasobra un professor di RIVM ku ta chef ta drenta ta kuminsá papia over di esei. Dus ya kaba ta e nul pa RIVM. E ora ei loke a pasa tambe, anto tur hende por wak pasobra nan a stream e, e voorzitter, pasobra eigenlijk mi ta bisa hues pero e no ta hues, ta voorzitter di e hof, a bisa anto by the way mi no ta duna bosnan hopi lugá pa bo pidi yen kos puntra yen kos na Van Dissel. Dus ora nan kier a puntra yen kos, e nan e voorzitter bisa, no, no, tres, tres pregunta so bo ta haña, anto bo ta kla. Dus e tabata masha frustra, mi ta komprondé ku pa e gaina aki e kos tabata hopi frustrante. Dus ya nan tin un, un twee nul kaba kontri nan. Anto bo ta haña ora un drie nul ku ni maske bo ta puntra RIVM kos, bo tin un, wak, professor Van Dissel, wak, e manera aki ta, e ta hopi sabí, anto e sa kon pa deal ku polítika tambe. Dus bo, bo ta wak ku ora nan tabata puntra e tres kos, e tabata sa hopi bon kon pa duna un rospondi di tal forma ku, korekto, korekto, nan tira e answer pero nan ta kue. Sí, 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 sí. Um, tabata tin tambe durante di e caso aki na mi wak aki nanan. Um, ba sinti ku keda bai papia riba groepsimmuniteit of a a a a, a zwaai fo'i dje kos aki paso segun mi e koi un tabata masha masha dilanti den e caso aki. No, not at all. Wak, e, e, no. Bo tin, wak, den e, e, e no, wak, Gravier, nos ta desafortunadamente, bo ta wak esei na Kòrsou tambe, rònt di mundu bo ta wak ku nos ta, rònt di mundu ta e situashon ta hopi polarisá, ya, bo tin ègt kontra òf pro, bo no tin kasi niun hende meimei. Anto esei ta un problema ku ku nos ta bezig di wak awor aki tambe, ku bo por ehèmpel bo tin un meneer Maurice de Hond ku tambe ta basta krítiko riba e beleid, anto e tambe ta bisa ey shownan e sifranan no ta kuadra, anto esei ta desafortunadamente e e e problema ta wak ami ta un analista mi ta wak e data anto a basis di e data mi ta mi ta disidí basikamente ki mi ta pensa. E problema awor aki Nan tin nan ideologia. Bo mester, sho nan mester komprondé ku gobièrnu na Hulanda, pero esaki ta konta pa Kòrsou tambe, nan ke, nan ke realisá un meta. Dus e, e ora bo ke realisá un meta, bo ta kuminsá ku un ideologia, anto bo ta bezig di wak awor aki ku nan ta tuma e sifranan di tal forma ku e ta yuda nan alkansá e meta ku nan tin. E hendenan ku ta kontra ta usa mesun sifranan pa nan meta. Dus ta dependé di ki banda bo ta bin, bo ta bo ta tuma e data. Anto esei ta e problema awor aki ku bo nan mester komprondé ku RIVM ta un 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 instituut ku ta kai boi di un laga nos bisa poder polítiko, dus outomátikamente nan ta wòrdu infektá ku un parti polítiko tambe. Anto desafortunadamente esei ta e manera ku ta traha. Sí, sí. Awor ta tin algu ku amo komprendé ku nan ta nan ta focus hopi riba riba un middel, riba un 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 pero no riba e e konkreto. Abo por a bo por a sigui esaki un pida? Mena Bo por middel ku nan ta elaborá un usa pa tiki? hustifiká. Komo di komi? Bo por elaborá un tiki pa mi komprondé bo Sí, ke pregunta men, un tiki mas nan ta, mihó? nan ta usa hopi, ke men, e middel pa yega na, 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 na desishon, pero no nan mirando for di práktika. Mi sa ku abo a sinti esaki tambe. Ah, ah, ok, bon. Bo mes sa, tin bia mi mester hopi palabra pa mi splika un kos, dus mi ta pidi dispensa tropi pa esei, pero laga mi kuminsá splika hende un par di kos. Wak, e e problema ta, nos tin awoki un virus respiratorio. Anto tur hende ta kustumá ku ora bo ta papiando over di un kos, un virus, dòkter, virólogo, epidemiólogo, ta esunnan ku sa mas mihó. Den mi opinion humilde, nan sa over kos over di, laga nos bisa, un kon un bakuna ta traha, nan sa kon un medisina ta traha. Pero loke ami a wak fe masha tempu, anto no a solamente ami, hopi hende, e hendenan ki desafortunadamente nan no ta bon den data, nan no ta komprondé modèl. Wak, un ora un titel manera un viroloog ta hopi, ya, laga nos ta stret, ami tambe ku un witte jas ku un titel, Pero un viroloog ta gewoon un hende ku ta spesialisá den un laboratorio, e ta wak sèl, e ta wak den un mikroskop. Eseinan mi ta hasi un tiki hopi simpel, pero básikamente esei ta e pon. Un epidemiolog, un hende ku ta spesialisá den epidemiologie, ta eigenlijk un, laga nos bisa, un viroloog, of un bioloog, un microbioloog, ku a siña traha ku, anto mi, nan ta bai rabia ku mi, pero mi no ta bisa esaki pa balotá nan, pero nan a siña traha un tiki ku Excel. Ya, nan a siña ku tin un progra, un model ku ta yama SEER, nan a haña un, laga nos bisa manera un Excel sheet ku un template aden, nan ta buta sifra, anto e e model ta saka un rospondi. Anto, pasobra hende no ta komprondé esei, nan ta, nan, un, un hende manera un epidemioloog ta haña un status hopi haltu. Pero si bo traha manera ami 20 aña ku data, e ta un nivel, anto atrobe mi no ta bisa pa balotá nan, pero nan, nan ta amateur kompará ku hende manera ami ku Maurice de Hond, pasobra nos tin 20 aña ta traha ku data. Wak, gewoon pa duna un ehèmpel, den Rusia mi a traha un aña, den kua nos a krea un modèl pa prognostiká ki ora un hende ke bebe un un kòfi pa e operator mand'é un un message pa di e forma ei. Dus loke mi ke men ke esei, nos a spesialisá hopi mas den prognostikashon di human behavior. Anto esei bo ta wak awor aki ku eigenlijk hende ku ta mas mihó den prognostiká e tipo di kosnan aki, nan no ta wòrdu tumá na serio, pasobra hende ta pensa, no, pero ta un vírus. Ya, pero no, ta wak tur kos, un computer virus tambe ta un vírus. Anto esei ta e problema ku nos ta wak, ku eigenlijk, frankamente, anto no, mi mi ta mi no ta bisa nan ta mal hende, Nan ta hasi nan best, pero ta básicamente si fuera un amateur ta bai hunga pa Ajax. Ya, e no lo ta hopi exitoso paso e no ta e no tin e experiencia cu bo mester pa eigenlijk deal cu e data. Laga mi duna un par di ehempel pa hende compronde. Nan a prognostica cu e e infeccionnan den Hulanda lo a bai ariba. Nan tin Un luna kaba ta bisa, no, dor di e variante britániko e ta bai, e mester bai ariba. Bon, nos sa, fe di e data, anto mi ta bai mustra tur hende, ku e kos ei no solamente no ta pasando, pero henter e modèl ei no ta traha at all. Loke mi estudio a komprobá ta ku e humidat di airu den Hulanda ta eigenlijk un di e faktornan mas grandi. Pero ora bo modèl no ta tene kuenta ku e wer, ya kaba bo modèl ta kai abou. Esei ta un punto. E di dos punto, esei tambe ta un kos ku mi ke splika pa hende komprondé. Ora bo wòrdu infektá riba dia unu, E ta sali den e sifranan riba dia nuebe te entre nuebe ku djesun. E ora bo ta wak e kos. E di dos kos, ora ora bo ta papiando over di sifra di hospital, esei ta entre djesinku i djesocho dia despues di ku bo wòrdu infektá. Ora un hende desafortunadamente fayesé, esei ta entre 23 i 28 dia despues di infekshon. Ya kaba esaki, anto esei ta un kos ku ami ku ta spesialisá den data, mi a wak den e mas siña di bo e palabra malchi, mas bo ta wak e den e malchi bo ta wak eigenlijk kon e kos ei ta traha. Desafortunadamente. Anto bo lo a kere ku un epidemiolog ta komprondé esaki, anto tin modèl pa tene kuenta ku esaki. RIVM no tin e modèlnan aki at all. Anto ta p'esei mi prosnostikashon te ainda ta kada be ta sali bon, pasobra nos tin un malchi ku ta tene kuenta ku tur e faktornan aki. Anto esei ta un di e rasonnan ku mi ta kere, por ehèmpel, nan ta papiando over di e derde golf ku supuestamente lo bin, Sí, ah, ku lo bini. E no ta bin, e no ta bin. Pasobra, anto, sorry ku mi ta tuba hopi palabra pa mi duna abo un rospondi, pasobra bo pregunta ta kon e tema di groepsimmuniteit ta kai den e wega. Anto esei ta un kos ku den e modèl ku nos ta traha kuné, nos ta nos ya kaba a wak ku base di e wer e mester ta bai normalmente ariba un na un un sierto nivel, anto nos a wak kaba ku eigenlijk e ta wòrdu di dèmp. Anto nos a modelera di nobo, anto loke nos a wak ku eigenlijk e e level di inmunidat den Hulanda ta masha haltu mes, asina haltu ku nos no ta kere nos ta bai haña un derde golf. Bon, nos ta bai haña un derde golf, un derde faillissementsgolf nos ta bai haña hopi serio, nos ta bai haña masha problema den Hulanda ku kompania ku ta bai kai. Esei ta un kos, un un golf ku ta biniendo. Anto un otro golf mi ta kere ku ta bai bini tambe ta hende ku ta bai rabia pasobra nan tur a haña sustu, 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 eh, pero si e golf no bin at all, mi ta kere ta bai tin un reckoning hopi serio ta bai bini. Interesante pa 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 tende e pida aki pasobra mi tambe ta skuchando hopi ku um derde golf ta bini ta bisando ku brasilianse variant ta bai bini ke men di E ta manera kos, mi ta bai te asta ku ta manera kos ta spantando e hende pa tene kuenta ku epa Marte aki nos lo ta será atrobe. Sí, anto, laga mi duna bo un ehèmpel. Anto, esei ta un kos ku m'a nota, m'a wak e e reda di prensa over di bakunashon. Anto, anto, anto francamente hende por, mi ta kere bawak tambe, ku op een gegeven moment, mi, mi tabata echt consumí mi mes, pasobra mi ta kere e hendenan aki, nan, nan ke hasi bon, esei mi ta kere, nan ke hasi bon, pero francamente e nivel ku nan tin, e, e expertise, Por ta ta pa e e standard di, sorry ku mi ta bisa, e standard di Kòrsou e ta haltu, pero si bo kompro kompará esei ku e konosementu ku nos tin den Europa, ya, sorry ku mi mester bisa, pero e nivel di konosementu ta hopi abou. Ma te asta diskutí, mi no ta bai menshoná e nòmber di e dòkter, pero te asta mi a diskutí ku un dòkter ku El a papia yen kos over di e bakuna ku gewoonweg ya kaba nos sa ku e kos ei ta kompletamente inkorekto. Laga mi duna bo un ehèmpel, pasobra bo ta papiando over di variante. Hende mester komprondé esaki, òf mi ta spera ku nan ke komprondé esaki. Si ta bin un derde golf, esei outomátikamente ta nifiká ku e bakuna su efektividat tambe lo baha ku mesun nivel. So nan comprende bon ke mi ta splikando. Awoki nan ta bezig di bisa bakuna, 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 pasobra e bakuna ta yuda. Awel, e virus ta kambiando asina lié, kada bia ora e virus kambia un tiki, e bakuna ta ménos efektivo. Ya kaba nos sa di un variante di e virus ku ta B uno punto sinku dos sinku, ta un variante hopi spesífiko, ka ya kaba ta resistente resistente kontra di e vakuna. Anto e problema ku un virus ku ta resistente, outomátikamente e virus ta bira e virus dominante. Anto einan nos tin un riesgo hopi grandi ku awor ki tur hende ta kere nan ta safe pasobra nan a tuma e bakuna. Anto mi ta kere e bakuna por yuda pasobra nos a wak yen estudio den Israel por ehempel ku nos ta wak ku e efektividat di e bakuna ta hopi haltu, pero e ta hopi haltu ku un virus espesífiko. Anto esei ta un par di kos ku mi ta bisa shonnan, nos mester bai wak mas amplio na tur e medidanan, pasobra si bo focus solamente riba bakunashon, e kos ei no ta bai yuda, pasobra e ya kaba nos sa ku aki un par di luna nos por nos lo haña e variante laga nos bisa e variante aki di Afrika ku ta un e variante ku ta masha resistente ya einan bo ta bai haña un problema tambe pasobra si bo tuma bakunashon komo bo bo úniko medida. Ya kaba bo sa, shownan, aki tres, kuater luna, Kòrsou lo sera atrobe. Anto esei ta, mi ta bisa shownan, nos mester di amplia nos focus, wak diferente medida. Ta no ta òf, ta èn e mester ta. E men di loke bo ta splikando awor aki ta ku si e bakuna aki ta funshoná pa covid slash unu, mi bisa el asina pa fásil, ta ok, e ta funshoná p'e. Pero covid òf corona slash dos e no ta funshoná p'e. No, e ta nèt manera influenza. Sí, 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 m'a komprendé bo, m'a komprendé bo. Paso ta meskos ku si bo bisa mi pa un grip di mucha, paracetamol di mucha ta yuda. Pero pa un grip di hende grandi, bo mester paracetamol di hende grandi na moda di papia. Sí, básicamente bo bo bis'é di e forma ei. Korekto, korekto. Awor, loke ta hopi interesante ta ku mi a mira den den korant ku tin un posibel spray tambe ku a wòrdu saká pa pa henter e asuntu aki. Awor, nan mi wak si nos por share e etsa ya no ta keda ku ta nos ta bis'ele, pero nos ta mustra ku lokual ku nos ta papia, nos ta hasi e e e E researchnan pa por yega den programa aki a teki e kos aki ta kuadra etsa e koki shock mi ora mi mira e artikulo aki mi mira Rotterdam ontwikkelen neusspray die 24 uur tegen corona werkt oplossing voor reizen en concert of concerten. Kiko bo bisa No, mi e, koki? e, bon, nan ta, wak, esaki ta básicamente loke mi ta hasi full time, dus mi ta wak tur e studionan. Te, te, anto, gewoon pa hende komprondé, esaki a wòrdu, e, e prueba, laga nos bisa, ku nan a hasi ku e neusspray a wòrdu hasí dor di e Universidat di Rotterdam, anto Marion Koopmans, ku ta hoofd di Viral Science di Erasmus Universiteit, anto tambe ta un di e Hendenan den OMT tambe ta un hende masha importante den WHO. Su team a a traha riba e kos aki. Anto tin un otro team ta trahando den Universidad di Columbia den Merka ku tambe a hasi un estudio. Anto wak, basikamente lo laga mi splika hende kon e kos aki ta traha. Paso por un ehèmpel Gravier, e dòkter ku mi no ta bai menshoná su nòmber, Ora mi tabata diskutí kuné, e di ku mi, e lèterlik riba Facebook el a skibi, sí, pero riba CNN m'a lesa, anto m'a wak. Einan mi ta bisa, Hesus ei. Wak, shon, shonnan, laga mi splika kon e siensia ta tra. Ora bo ta un universidat òf un un sientífiko, Bo ta bo ta hasi un estudio, bo ta skibi e estudio den un paper, anto bo ta publiká e paper den un journal, otro sientífiko ta wak e paper, básikamente nan ta wak si loke bo ta bisa ta kuadra, dus nan ta por ehèmpel nan ta prueba repliká bo estudio, anto ora nan komprobá esei, e ta konosí, nos ta yam'é peer reviewed, Esei ke men ku otro sientífiko ta bisa, Juist, loke bo a skibi ta korekto, nos ta di akuerdo ku esei. Anto e momento ku bo a hasi esei, bo tin algu na serio ku bo por konfia. Esei, dus e, anto e ora ei e ta sali den korant. Dus hende mester komprondé ku esaki ta un studio hopi serio ku a wòrdu hasi ku Fred, anto e kos ei ta ta un studio, basikamente e ta traha, anto e ta masha efektivo. Pa mi splika hende, pasobra mi tabata pensando kon kon mi por papia over di esaki, anto Gravier por ta por por yuda mi, pasobra kòrda bo mi tin hopi tempu den Hulanda. Ora bo ora bo bo ai ai ai, ora mi hasa un webu, mi ta has'é den un panchi, anto e tin un non-stick layer, den Hulanda nan ta yam'é tefal, gewoon pa e e pa e webu no plak riba e panchi. Asina e spray aki ta tra. Ora bo spray e, e ta drenta, anto e vi, e ta, e ta coat un laag basikamente riba bo celnan, pasobra bo ta wòrdu infektá dor di bo pulmon òf bo keel. E ta, e ta hasi manera un, un anti-aanbak laag riba e celnan ku e di e forma ei e virus no por konektá. Anto di e forma ei e ta masha masha eksitoso, masha masha eksitoso. Ke men, anto e spray ta traha bintikuater ora. Dus e kos aki ta loke nos ta bisa den ingles ta un game changer e ta. Pasobra esei ke men bo ta tuma e spray, e ta traha un anti-aanpak laag, anto e virus no por stek riba bo. Dus shor nan mester komprondé ku esaki ta asina efektivo ku. Bo no mester usa un tapaboka mas, bo no mester di tuma, kòrda bon, mi no ta kontra di un bakuna, pero gewoon pa duna e ehèmpel, bo no mester di un bakuna mas, tur evenemento por habri, bo no mester di un vaksinatiepaspoort. E kos aki eigenlijk ta sòru ku dor di un spray, manera un hooikoorts spray, e mundu por bai bèk normal inmediatamente. Anto e kos ei ta, ya mi no por, mi no por bisa kon kontentu mi ta ku esaki, paso ya pa mi si e por bin mayan, nos por bai normal mayan mesora, tur kaminda. Por Anto, tin un si. tin un bista kaba kuantu lo dura pa e e kos aki drenta òf subi merkado, abo por a volg esaki? Bon, anto awor ke bo mester mi ta papia hopi, sorry. Awor ke mi ta kere ta bon pa bo mustra e artíkulo den AD, pasobra nan a duna un rospondi einan kaba. E e professor ku a hasi e studio a bisa ta dependé di dos faktor, òf di un faktor. Anto e e e un faktor ta nan lo rekonosé komo un medisina òf un aspirina. Si e ta wòrdu rekonosé komo un medisina e ta bai dura por lo ménos seis luna, pasobra e mester bai dor di un proseso di aprobashon. Anto nan mester hasi un studio, pero long story short, den seis luna e kos aki por sali na merkado. Anto ami mes, mi mes ta kere ku E lo bira gewoon un medicamento manera bo por busca den apotheek, den Albert Heijn, manera bo por cumpra un paracetamol of un cos contra di hooikoorts. Mi ta kere cu tin un chance masha grandi mes cu basicamente tur hende por bay busque pasobra, si. Ta nifica cu ta Hulanda ta bira e e e game changer tur e cos aki ta aki foi aki pasobra un un estudio hulandes ta manera mi ta comprende aki ta nifica cu Hulanda lo sali cu e spray aki ta un cos un cos economicamente hopi fuerte pa e pais. Bon, mi no sa si e ta bai, si Hulanda ta bai gana hopi plaka, pasobra na promé lugá, un di e promé kosnan ku mi a hasi, mi a skibi Marion Koopmans, mi di kuné, ey, bo ta bai, bo ta dispuesto di, mi ta yam'é un reseta, un recipe, mi a puntr'é, ey, bo ta dispuesto di ofresé e recipe komo open source pa tur hende por us'é mesora? Ya e ora ei, pasobra no ta manera paracetamol, ni maske ken ta bend'é ta e mesun fórmula e ta. E ta un open source formula e ta. Dus tur hende por por hasié. Den mi humilde opinion, nan mester hasi mesun kos. Pasobra wak, si nos tur sali fei di e problema, tur hende ta bai dilanti. Dus mi no, dus si bo ta puntra ami, mi ta bisa, no, duna e kop por nada, e reseta pa tur hende mes por hasié. Di e forma ei, ya, e gewoon dos, tres euro, bo sa, tur hende por bai dilanti. Esei ta, esei ta, dus mi no ta kere e Hulanda lo gana hopi plaka. Pero si mi ta kere e ta bai buta Hulanda ta bai duna nos tur un bon fama rond di mundu, pasobra ya, e nan lo bisa e hulandesnan a a libra henter e mundu for di e problema di covid. Wak wak e komentario aki di Nato Maldonado ta bisa ku pero awor pa un vakuna tur hende a kea ku no a research sufisiente. E spray si ta aseptabel ku tampoko mundu òf muchu research Kon esei si i otro no? Bon, mi ta kere meneer Maldonado ta puntra un kos masha bon. Anto meneer mi konosé meneer Maldonado, e tin hopi bia ta puntra kos hopi bon. Dus laga mi splika na mi amigu meneer Maldonado kon e kos ta traha. Wak, e bakuna, den e kaso di e bakuna, ta un mRNA e ta, ta eigenlijk genterapie e ta. Dus esei ke men ku e ta un kos nobo ku nunka den mundu nan no a hasi. Esei ta number un. Number dos, bo ta basikamente bezig di hasi manipulashon di bo genétika mes. Anto ora bo hasi un manipulashon di bo genétika, bo mester hasi un estudio largo plaso Pa bo komprondé si tin konsekuensha ku bo no ta wak awe. Ta p'esei un bakuna normalmente ta tuma dies te diesdos aña pasobra bo mester ta sigur ku e e medida no ta mas pió ku e malesa. Esei ta un kos ku mi ta kere meneer Maldonado lo komprondé. Den e kaso di e spray nos no ta papiando over di cambia ni un pasi di bo genetica, ta gewoon un spray cu bo ta inhala. ku ta manera bota un tiki teflon, ja, tefal, riba bo mucosa, ku nos ta yam'é. Anto, dus e ta e riesgo, e e riesgo ta hopi, hopi mas chikí, pasobra nos ta, nos konosé spray kaba. Nos konosé, anto esei ta e kos, anto toevallig tin hende ku a, hopi, no, laga mi splika di diferente forma. Un par di luna pasá un hende a bisa ku spray kontra di hooikoorts ta yuda kontra di covid. Anto hopi hende bisa, no, koi kens, complotteoria ta. E manera ku e spray aki ta tra ta meskos ku un hooikoortsspray. Pasobra un hooikoortsspray ta traha mesun manera. E ta bai, e ta coat riba e sèl pa e pollen tambe no drenta bo, no infektá e sèl. Dus ta un teknik eigenlijk ku ta kompletamente un kos ku nos konosé kaba, anto e no tin niun konsekuensha di den parti di e sèl. Dus mi ta mi ta spera ku mi a splika e e diferensha pa meneer Maldonado komprondé. Sí. No, pa mi e ta e ta komprendibel. Awor bon wak konta ku nos sifranan di e siman aki, Edsar. Ki bo por duna nos di sifrasnan? Bon, masha danki. Mi ta bai share e mi screen pa nos bai, mi ta bai kuminsá ku e sifranan di Hulanda. Bo papia pa mi, Javier? Pasobra mi kier sa mas share kaba. Mi tin akinan. Sí, mi tin akinan pa bo. Ok. Dus laga mi kuminsá ku unda nos ta awe. Anto pa mi, oh, ki mas? Pa mi splika un par di kos un tiki mas mihó. Laga mi djis bai ku aki, pasobra mi ta kere e ta bai sali mas mihó. Juist. Oké, dus ora mi tabata papiando over di e model, mi ta kere ta bon pa atrobe mi mi splika un par di kos ku mi a prognostiká. De entre shete di februari, e e e liña berde ku bosnan ta wak aki tabata e humedat di airu registrá dor di KNMI den Hulanda. Anto nos ta wak ku e humedat di airu fei shete di februari tabata hopi hopi abou mes. E nivel ta 2.2. Anto nos ta wak ku e nivel tabata hopi abou te asta 14 di februari. Anto loke nos sa ku e ta dura dies dia pa e yega den e sifranan. Dus mas ku un siman pasá, dos siman pasá, mi a prognostiká ku nos lo wak ku e tabata bai abou, anto e lo kuminsá bai, e trend lo kuminsá bai ariba atrobe, pasobra nos a bini di un humedat di airu haltu bai abou. Anto einan ka, anto esei ta un punto. E otro punto mi a bisa, bo por wak den e sifranan kaba ku e toke de keda no ta trahando, e no ta efektivo. Pasobra e toke de keda tabata dia 23 di febrüari, dus nos ta buta dies dia ariba, dus bo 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 normalmente bo lo a wak ku awoki bo esnan ta wak ku e tren ta bai ariba. Ya kaba esei ta komprobá ku e toke de keda no ta efektivo, pasobra si e tabata efektivo Bo mester wak e liña aki bai abou, anto no ariba. Dus ya kaba nos por bisa, hey, e toke de keda no tabata tin niun effect a base pa e e manera ku e ta plan. Den e dos dianan aki bo ta wak ku e test a bai abou, pasobra esei tabata e dos dia ku nos tabata tin hopi sneu. Anyway, e punto ta, m'a prognostica ku e trend ta bai abou, pero M'a prognostica wakshonnan akinan dies dia despues bo nan ta bai wak ku e sifranan a bai ariba, anto wak ki a pasa tur e dianan aki e trend ta bai ariba, dus si nos wak e sifranan djawe dia 21 di februari nos tin 4636 kaso positivo, 42 hende ku a wòrdu Puta den hospital, anto desafortunadamente 17 hende. Pero esaki, si bo wak e sifranan aki, ta masha masha positivo shornan. Pasobra, anto esei ta komprobá tambe e groepsimmuniteit ku mi tabata splikando bosnan. Bosnan ta wak ku eigenlijk tur e dianan aki e hospital, hospitalisashon ku e mortalidat tabata, por ehèmpel dia kuater di februari nos tabata tin 68 kaso anto 65 hende ku a fayesé, bo ta wak ku e trend ta move básikamente stabil, bai ariba bai abou, pero awoki e último dianan aki nos ta bezig di wak ku el a bai abou. Anto hende ta, anto mi mes ta bisa tambe, ey shon, esaki ta goed nieuws, pero esaki ta pasobra e hospitalization rate ta bin 18 dia despues di e weer. Dus si nos bai 18 dia bek, bosnan lo wak ku esei ta bin dor di e dianan haltu aki. Dus, long story short, den e kasonan di Hulanda nos por bisa ku nos lo wak e trend di e, laga mi gewoon mustr'é atrobe pa hende komprondé unda mi ta bayendo. Dus, m'a prognostiká ku e trend ta subi, e tabata bayendo abou, e trend ta bai riba, anto nos lo wak un trend stabilisá na e sifranan aki, bayendo un tiki mas riba, pasobra nos tabata tin e dianan aki ku humedat di airu abou, pero e notisia bon ta ku nos ta awoki den un periodo ku un humedat di haltu, humedat di airu masha haltu mes, anto esei ke men ku aki dos siman nos lo wak e kasonan bai ariba atrobe, dus loke mi por bisa aki ta den e kaso di Hulanda nos no lo wak un tercer hola ta bini, mi no ta kere esei at all, nos ta eigenlijk bezig di wak ku e sifranan ta bai hopi bon den Dijon pasobra kòrda bon. Den december nos tabata tin dies, diesun, diesdos mil kaso pa dia, awoki nos ta na 30% di esei, anto mi ta kere esei ta bin dor di e immuniteit ku nos ta mirando aworaki. Esei ta e parti di e sifranan di Hulanda, Gravier. Bo tin pregunta of otro hende tin pregunta over No. esei of nos ta bai den e sifranan di Na, Kòrsou? na mi check un rato, paso awor aki, por ehempel, weer ta cambiando, nos ta, nos tin pafó nan redelijk solo, ki bo di mes hopi hende ta cuminsa bai pafó. Awor nos sigui bisa cu hende mester ta pafó, paso pafó bo no ta pega. Bo ta Correcto. spera cu esei lo keda e caso tambe cu una bes of ondanks hende sali awor aki, toch aki nuebe, dies dia nos lo mira un, un, un crecemento? No, no, nada, nada, at all. Si mi tin mag di share mi screen atrobe, mi lo mustra hende tambe, pasobra mi ta ke wak, anto mi no ta, mi no por wak e screen, pero ba share e screen ku awoki nos por wak tur e stashonnan den Hulanda? Sí, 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 e, e screen Great. ta di share awoki. Great, masha danki. Ok, dus shownan, mi ke splika un kos pa bosnan komprondé. Kòrda bon, hè, m'a bisa bosnan di antemano kaba, ku anto bosnan a kabi wak ku e sifranan ta bayendo abou. Si mi bai, por ehèmpel, dia un di febrüari, nos ta wak ku tur kos tabata den kòrá. Kòrá ke men ku tin mas plamamentu pasobra e wer, e humedat di airu ta abou. Dus si mi wak, por ehèmpel, de beeld, bo ta wak ku e humedat di airu spesífiko tabata hopi abou. Anto loke nos sa ta ora e sifra aki bai abou, e plamamentu ta bai ariba. Dus esei ta un punto. Pero esei ta pasa ora bo ta den un lugá ku no tin ventilashon. Ta net manera ora mi huma sigaria. Ora mi huma sigaria mi ta bai pafó pa mi no pa mi no daña otro hende. Si nos bai e wer djawe, ta p'esei mi ta asina positivo, bosnan ta wak ku e koló ta kambiando kaba. Ya, dus awoki te asta tin lugá hel, shownan hel ta 7.3. Esei ke men ku den e lugá aki, anto awoki mi ta bai mustra bosnan, bo ta wak unda e kos hopi bia ta kòrá, tòg? Ya, dus mi ta bai un otro tempu, awe ta, esaki ta djes tusor di mèrdia, bo ta wak ku ariba eigenlijk ta hopi bia hopi mas licht ku abou, wak? Oké, awoki Mi hende ku nan mes wowo por wak. Mas koló skur e ta, mas infekshon tin. Wak, den Groningen ku eseinan tin kasi nada no ta pasando. Anto awoi ora mi mustra e koló atrobe, bo ta wak ku aki akinan por ehèmpel den Noordoostpolder, e koló ta hopi no ta skur. Ya, e ta hopi licht, danki. Anto bo ta wak, ora bo wak awe, anto kada ora, bo ta wak ku nèt e lugá aki eigentlik hopi bia e humedat di airu ta mas haltu, anto unda e ta skur, hopi bia e humedat di airu ta hopi abou. Dus ki mi ki esei ta nifiká? Esei ta nifiká ku awe ku anto hopi hende a wak e e solo, ora mi wak awoki unda ami ta por ehèmpel, mi ta wak e humedat di airu ta hopi haltu, anto nos sa kaba ora e humedat di ta haltu gravier, esei ta masha bon mes. Dus den e dus basikamente loke mi ta bisa, shownan bai afó, Awoki bai ka ami a bai kana awe. Ma bai kana paso solo ta bon pa mi, mi ta mi mi kuero ta hasi vitamina D. Ya, e di, anto esei no sa kaba ku ta traha hopi bon kontra di e virus. Dus please, ora bo, ora bo tin chèns pa bai pafó, bai pafó, pasobra no tin niun plamamentu di niun virus no ta pasa pafó. Ta paden e kos ei ta pasa. Ban, ban un ratu, ban un ratu uh, lia di sifranan di Kòrsou, pasobra nos a mira ku ora ta bayendo laga nos tin un programa uh, dje dos ora aki um, di Kòrsou. Mi si bo tin sifranan di Kòrsou, Nana, ok, esaki nan ta sifranan di Kòrsou. Korekto. Dus, um, tambe notisianan masha masha positivo mes. Mi por te hasta bisa, eh, kon, ma kabi, mi tin dos, tres siman ta bisa esei nan kaba, shownan no hay COVID. Wak e sifranan. Seis kaso positivo for di 300 15 tèst, esei ke men ku solamente 1.9% di e tèstnan a sali positivo. Shonnan, dus komprondé koki bon. Di e 315 tèst, 315 hende, 309 hende a sali negativo. Nan no tabata tin nèt nèt nada. Ya, dus esei ke un, un punto. E prevalensia ta masha abou. Te asina abou, hende mester komprondé ku e margen di eror di e tèst ta 4%. Ke men e kas, e seis kasonan, bo no por ni bisa ku nan si tabata tin e virus, pasobra e tabata por ta e eror di e tèst mes. Dus no tin, ya, ta p'esei mi ta bisa shownan. Anto, laga mi splika tur hende un kos masha simpel pa tur hende komprondé. Covid semper tabata coronavirus, ya, tin mil años ta eksistí kaba. Si hende ta pensa ku nos lo tin un dia ku nos ta hasi 5 dia tras otro tèst, anto bo no bo ta si si e meta ta pa nos alkansá e number sero, imposibel, bo no lo hal e kos ei nunka. Dus ta p'esei mi ta bisa e sifranan ta asina abou ku mi ta bisa shownan no tin niun rason pa tene niun medida at all, pasobra loke nos ta wak tambe, mi a splika bosnan over di hospitalisashon, nos tin dos siman kaba, dos, ya, ku tin dos hende den hospital, masha abou, i nos tin 660.000 hende, 56 ku ta tenda kaso positivo, kòrda bon shownan, 56 no ke men ku ta hende malu ku ta bezig di tosa, ta gewoon hende ku a hasi un tèst, e tèst a sali negativo, bosnan ta wak kaba ku nos tin siman tras siman ku e number ta stabil na 50, esei ke men ku e prevalensia ta asina abou ku nos por bisa shownan nada no ta pasando. Pa mi e e lei di emergensia, e estado di emergensia wòrdu mester wòrdu kitá, pasobra e no ta bai bira mas mihó kon e ta awor aki. E no e no ta bai bira mas mihó shownan. This is the best it gets. Ya, pero tòg nos ta skohe na Kòrsou atrobe pa mantené e lei aki di emergensia, mantené hendenan paden di oranan djanochi, mantené bo ekonomia sumamente desbalansá ku konsekuenshanan ku nos mes ta grita ku nos no ke tene di Hulanda, pero ta Hulanda tin ku keda sostené e pais ke tu bai pa nos por tene kabes riba awa. Kosnan ku ta Korekto. lastima mi ta bisa. Es mas, bon, abo ta, ah, hende konosé, hende a ser rekonosí komo mi pasobra mi a papia over di e lei, shownan kòrda bon, dia 3 di desèmber e lei a drenta vigor, anto e ta kaduká outomátikamente despues di 90 dia. Dus Gravier, aki ménos di dos siman e lo kaduká. Mi pregunta ta si nan ta bai but'é na vigor atrobe. Pasobra hende mester puntra nan mes un kos, si aki dos siman nan ta lag'é kaduká, bo mester puntra bo mes pakiko nan no a kita e fe vigor awor aki. Bon, ah, sorry, m'a kabi duna mi mes respondi, no tin un parlamento pa hasi esei. Sí, sí. Of nan ta, of nan ta, of nan ta bolbe a introdusí atrobe pa 90 dia, no? Ami ta, anto ta, e, wak, anto ta esei ta e kos ku bo a kuminsá bisa mi tokante di pol, politika ku siensia. Wak, e, loke, loke ami ke pun, ami ke wak, un partido polítiko sali afó bisa shownan, nos ta di opinion ku e lei mester wòrdu kitá for e vigor, anto nos for sure nos no ta bai buta e lei na vigor atrobe paso no tin niun rason. Ami ke sa si par tin planeá pa reintrodusí esei. Mi mi ta spera ku no paso no tin niun rason pa buta e kos aki na vigor. Ègt, nan mester kit'é. Shownan, e kos no ta bai bira mas mihó ke ta. E, anto, laga nos ta stret, Gavier. Esaki no ta un estado di emergensia. Ba duna mi, ba duna mi un pregunta aki nanan pa mi hasi politiconan ku ta bin próximamente den e programa 7:21 segun nos durante di siman pa nos puntra nan pa kon nan ta mira henter e situacion pa ku estado di emergencia na Kòrsou i kiko nan lo bai hasi si nan mester sinta. Edzard, ora bai laga nos, mi próximo invitado ya ta den studio ta wardando kaba. Mi ta gradisi bo inmensamente. Nos ta mira bo videonan durante di siman ku bo corona weerbericht. Bo nota shona nos ta pone videonan na hulandes riba nos Facebook, esun obviamente ta bai nos Instagram, ke men nos a splete pa nos por wak kon e ta funshoná mion, anto pa asina nos sigui skucha tur dia di Adzard di e weerberichtnan di corona tantu na Kòrsou komo na Hulanda. Na mi gradisi bo inmensamente pa ta ten un bia mas huntu ku nos, Adzard. Danki na bo, danki na tur e siguidornan pa nan konfiansa, anto Laga nos bisa te otro siman ku Dios ke. Ku Dios su poder. Chau chau.